Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan siang hari ini saya ingin berbagi spot ya. Di sini spotnya paling istimewa ya teman-teman. Tuh enak banget tempatnya. Saya mancing di pinggiran sungai ya, Kali Poncol. Di sini juga lagi ada bangunan proyek ya teman-teman. Ikuti terus perjalanan jagoan mancing di spot liar, di alam liar, di spot favorit. Pokoknya jos banget dah ya, mantap ya teman-teman. Ikuti terus perjalanan jagoan mancing ya. Tuh spotnya enak banget ya. Tuh ya elah mantap. Oke teman-teman, hari ini di siang hari ini saya mancing di spot terbaru jagoan mancing. Di sini spotnya masih alami karena di sini banyak pengerjaan proyek ya atau perumahan. Di spot ini beragam sekali ikan ya, seperti ikan gabus, lele, ikan emas babon. Kalau lagi rejeki tidak kemana ya. Yuk saksikan terus sajian dari jagoan mancing. Agenda hari ini saya memancing ikan liar ya, karena saya hobinya mancing ikan liar ya teman-teman. Mungkin barangkali teman-teman tahu nih, kalau di daerah seperti ini, kali seperti ini, cocoknya pakai umpan apa ya? Tolong dong tulis di kolom komentar jagoan mancing agar saya bisa dapat banyak hari ini ya, atau hari esok dan hari depannya. Mungkin buat sahabat jagoan mancing belum tahu ya di sini daerah mana, saya kasih tahu aja. Di sini sebutannya Kali Poncol atau apa namanya? Kali ini ya. Tembusan Ciputat, Kali Ciputat ya Bang. Bang, agenda hari ini kita mancing apa nih Bang? Mancing kali. Mancing di kali ya Bang. Katanya di sini kemarin sahabat Abang dapat ikan ini Bang. Ikan emas ya? Ikan emas babon ya Bang? Bang, Abang baru sampai ini? Dari tadi? Enggak, ini Abang apa sih namanya, respon ikan di sini makannya gimana Bang? Ya, kalau lagi bagus tuh bagus. Kalau lagi bagus-bagus Bang. Iya, Di sini lagi ada pembangunan ya Bang. iya. Bang, mungkin buat sahabat jagoan mancing nih, subscriber jagoan mancing kagak tahu nih Bang, spot di mari. Di sini paling banyak ikan apa Bang? Madep mari Bang. Paling banyak ikan apa Bang di mari Bang? Namanya ikan ya, bentar banyak. Bentar banyak, terus Peting. keting, Ada ikan lele ke banyak. ikan lele ya. Kemarin Abang dapat ikan gabus tomang di sini ya Bang? Iya. Ya teman-teman, di sini juga tuh banyak banget Jawa. di sekelilingan aliran kali atau sungai ya. Kalau sebutan kita mau orang Poncol, kali baya Bang. Iya. Nuba. Bang, salam-salam nih Bang buat temennya kali yang sahabat mancing ikan lele, mancing liar, apa mancing lomba ikan emas. Salam-salamnya nih Bang. Bang, salam-salamnya Bang. Buat siapa nih Bang? Hah? Salam deh buat semuanya dah. Buat semuanya ya Bang, tanpa terkecuali ya Bang. Iya. Tanpa terkecuali yang hobi memancing ya, barangkali belum tahu di sini ada spot mewah ya. Spotnya mewah banget teman-teman. Enak dah pokoknya. Enak dipandang dan enak diresapi. Karena di sini spot bisa dibilang beragam sekali ikan ya teman-teman. Di daerah ini masih banyak ikan-ikan liar atau predator ya, seperti ikan lele, tomang, atau gabus ya Bang. Di mana Bang? Boleh nggak Bang? Boleh, siapa yang nggak boleh? Oh begitu. Yaudah kita menuju spotnya dah. Kita ditemani sama pilotnya nih Bang. Kusuran ya. Tadi mau hutan-hutan. Tadi hutan-hutan nih Bang. Iya kayak gini nih. Kayak mana? Oh kayak ini. Oh tadinya seperti ini ya teman-teman. Karena ini lagi ada proyek apa Bang? Perumahan ya Bang? Perumahan ya teman-teman. Nanti kita jalan menuju ke sana ya. Kita lihat spot. Oh kemari dulu. Kemari dulu. Oke. Saya ini dulu Bang. Bawa dong-dongan dulu nih. Oke guys, kita lanjut perjalanan jagoan mancing. Karena sekarang hari Minggu, jadi dosernya pada libur nih. Kita langsung aja menjelajahi atau berpetualang ya. Jagoan mancing agenda hari ini kita berpetualang nih. Di spot-spot apa namanya? Liar atau spot yang jarang terjamah
orang ya. Ini ada mobil doser nih, lagi ngeratain jalan nih. Ini kita ikutin nih. Sahabat jagoan mancing ada di sana. Nggak bang? Kali nanti duruk ya bang? Kali mah jangan duruk, banjir bang. Tapi ini lagi pekerjaan proyek ya teman-teman tuh. Buat perumahan. Tuh. Dahsyat banget ini. Ini hari emang lagi penter banget. Kalau kata bahasa orang kita mah penter. Panas. Gimana bang ini kita anunya kemana bang? Jogrog ya bang? Romana kayaknya anu banget bang ini. Ada jalan nggak bang ke sono? Ke sono ada jalan ora? Hah? Kita menepi kemana bang? Tuh ya teman-teman, nanti diratakan semua nih. Gimana bang? Kita nyari spotnya di mana nih? Itu sawah bang, nggak bisa jalan buntu. Oh di sini aja dulu, kita tes. Kita tes di sini dulu ya. Coba bang, kita tes sih. Di sini bang, tes bang. Iya jalan bang. Jalan teman-teman. Kita menuju spot sound lagi bang dah. Yuk. Ya teman-teman, kita lanjut jalannya. Cari lagi. Nggak ada jalan. Oke teman-teman, berhubung kita spotnya kurang terjangkau ya untuk kita duduk atau bersinggah, jadi kita mencari spot lagi nih sama Babang Bonge mancing di alam liar. Babang Bonge di mana ini? Wah itu bang, di sini belah sono no bang, belah sono di atas. Ya bukan main bang, gabus mulu kayak bang. Bang itu diraningin gitu ngapa ya? Gitu. Coba ayo situ bang. Hari ini agendanya kita mancing bolang. Cetek bang. Cetek bang. Cetek banget guys. Banyak pohon-pohonan tuh akar. Oke guys, kita ngetes yang kiranya dapat berteduh saja ya. Di sini aja ya. Sepertinya enak nih, tempatnya sangat gurih ini. Mantap. Ya. Sampai sini ya, teman-teman. Ikuti terus perjalanan jagoan mancing. Tetap dukung terus jagoan mancing ya, sahabat angler mancing liar. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spot favorit, info spot favorit.